Miksi tanssitte 100 miljoonin dollarissa garantii Briti riiulifirmalle? Arvatte, että mä olen selle annut. On ju tõendid olemas selle kohta. On teil olemas tõendid. Mis ühendab Savisaart, Laari, Ansipit ja Kallast? Peale kõige muu valikuline mälu. Selle nädala Pealtnägi analüüsib, kui erinev võinuks olla mitte ainult konkreetselt nende, vaid kogu Eesti elu, kui tipp-poliitikud oleksid skandaali puhkedes kohe kõik ausalt ära rääkinud. Miks taastub mälu liiga hilja, küsime kolmapäeval kell 20.05.